Viajeros, hoy día toca comer rico y he venido a uno de mis lugares favoritos, que es el Almacén de Sabores, porque hoy día van a preparar unas ricas carnes. Ya les muestro. Y los postres que preparan acá también son buenazos. Tiene una manera peculiar de cocinar las carnes, ¿no? ¿Y el mercado, sabes dónde es? ¿Del centro? ¿Del centro qué tal? Un mojito, mate argentino. Vale. Hoy día hay... Bueno, ya no hay pollo ni bondiola, pero hay costillas, picadas, fiambres, matambre. Muy bien. Y la cocina, ¿verdad? Provecho. Gracias. Acá les voy a mostrar, este es el matambre y esta es la costilla de cerdo. Su madre se ve bien contundente. Viene con sus papitas. ¿Estaría más? No, está bien. Gracias.